Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo digital media nai ye tongnai rao no. Tini nang buskang wo khupo kta khe ang tuibimo khe. Miya atumsa nomor kotor thai kotor phai ye chini ei Cholem constituency ni Rongmala, thai khe ba ei chini Bathormura, tai Ramnagar. O tinta bisi o prai around 500 hai nok bai thanngmai kha. Nok pa kha, khe nok bai kha. Omo hai khe prai around 500 moto nok pa bai kha. Hingkhe boni bagwi borok tini already borok ano sahor kha, hingkhe MLA no sahor kha. Hingkhe borok nogo tongnani moto kuno ekta poristhiti kwrwi no nukho na. Omo hai khe nok, mo hai khe nok jodi mo hai nok hai khe phainai hai khe je wngmani, mo o jaga simi no bisi wngkhu khna. Boni bagwi ang visit khai phaijak, phainani, visit khaina bagwi phaijak as a block president hisabe. Hingkhe ang government ni thani, jara SDM tai DM ni thani ang mono request khaina muchungo, immediately o affected je area no within 24 hours bisingo no borok ono punarbason rwui borok no o nok tangnani bagwi borok no ekta bebostha khainani wngthok. Tei kaisa already tabuk ekta sornathi thangjak, already sornathi aro prai 200-250 family Rongmala school o bo sornathi wngwi ma tongwi kha, karon nogo miya thusi thwiyamo baksa chuki tola habai si, jebabe kothor kalai kha, mane hadul hai khe kalai kha kothor, hingkhe nok pabai kha, nok bai kha, boni bagwi DM tai SDM immediately o jaga area phainai, o affected area o borok visit khainani wngthok, omono ani kok kwcharmo. Buphuru baimo, buphuru tamo, buphuru? Omo hor ni 3ta somoi bari kukha ta, kothor kalaimani. O a san jora 10ta rao ni thai 11ta rao hingkhe petrang patrang, petrang patrang klai tong ta. Kothor kom ta. O 3ta, o hor ni 3ta o hingkhe ma rang kha ta. Aphuru khe pa bai kha ta, thukrai malai liya, twi kochok bai kha no, tama tong bai kha, bebak bai kha twi. Nini nok khung bwswk oro pa kha? Ani iko mo pa kha, omo nuka pa kha, mo bo ayang khaksa pa kha. Bebak pa bai kha twi. Hingkhe tabuk norok tini hai hai jodi no wadi rok wa khe norok boro tonglai sa? Tamo khaini sila, oro no hai khusrai ma tongnai ta, samni nukhung le thanai sila, bebak ni nukhung sa hai ma. Norok no kebo, norok no kebo phai rok da naiphi kha tak suk jora? Naiphi nai le kwrwi kho, tabuk norok no ta ko puila, tei kaisa phai ya kho gija. Obo bo para? Sinam da? Sinam mo Santram. Romla Santram ta. Mar khe kha le. Kothor ni mama yo, ta phang goli bek tum. Ta phang kothor dong kho. Busuk tor na kothor, busuk tor kho miya. Asa, asa tor bai baksa kotor, baksa sikon. Hai ke mai misra bung ma ye si hai. Kalaimani, aswk no mar khe bung kha. Haing haing la, nosto wng la. Nini sinimung khe? Nini mung khe tamo? Ani mung da? Ani mung khe Mongolokhi Debbarma. Nini nok khor bwswk tong emne poribar o, nong kho poribar o? Tabo ani poribar o to bwsa bwtwi kaibi khe song tabo masa tham tong tha, chwla masa bwrwi masa tong kho tani. Hingkhe tabuk, song masa tham tong tha. Hingkhe no tabuk prosason. Uko tei tamo song ba ko omoni rok kisa misa mang khe ba aswng chajak ta. Tei tamo phela song kwrwi borok ba pai bo ta ba kaisa khlai bo man ya. Amo rok kisa misa mang khe saijo mang khe ba song tesa kisa heleng ta ko aswng ta song ba tei tamo phela.